tematik ni debata di parminggota sadarion, di mana tersurat di 5 orang matutu ikon ehamu, asa manguluho jala teanomu, tano silehono ni Jehovah debatam tuho, ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita tu debata, ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Mari dehita. Jongjong mahita. Tatopoti madusata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo na patupahon hasesan ni dosa di hami halak nadangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham, saya si maroham di hami akan mangarsakon dosa nami, saya sahapi matu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami, lehom matu hami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham, alai asa hot rohanami marhaposan lahom manggotapon nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pilihan na mangolu, jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Satokid do hutadi koko alai papungu-pungokku maho muse marhite-hite aka asi ni roha godang. Tagan di parpiar ni muruku hutabunihon buhiku satokin marado poko. Alai marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asyaku ho. Ninna Jehovah si palua ho. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Mari dema kor seksi perempuan.
Marende Mahita, tabegema hatani debata, turpuk epistel di minggu tasadarion, tersurat di ulau ni apostel biduonom, memukasian ayat sada sahat royat pitu. Alai dia kaari, lam mana bama torop sisiani, jadi marmungut-mungut mahalak gorik dopak halak heber, ala tertading akaparopuan nama balu sian nasida di pangurupion ari-ari. Jadi di pariana 10 mama sandok huriai di dogma dan dengan hupapu di hamu hatani debata lahu paturehon aka asiasi. Ope alea kadongan diori hamuma sian tonga-tonga muna pitu halak nadenggan baritana akan agok todi jalana patas maroha sipa bakitota tu ulauni. Alai anggo hami
tangiang dohot ulaun jami taimatong kupas dohot ton hami. Jadi lomo marohani nasahuriai dihatai, dipilit masih Stefanus, sadahalak nagok haporsiaon, dohot todi parbadia, dungi si Filipus, si Prokorus, si Nikanor, si Timon dohot si Parmenas, akub ni si Nikolaus, sada parguru sian Antioquia. Aka ima di pajongjong tujulun ni aka aposteli, jala martamiang mahuhut mangapehon tangan tunasida. Jadi lam rarat mahatani debata, gada situtuma torop nyak kasisian di Jerusalem, akamalipe torop do mangoloi porsea ido sahatna, martua do akka natu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Mari dema korpungan ina Kamis. Mari dema kor ama.
Mari de Mahita. Jongjong Mahita. Tahati dako maha porsiaw tai, songon na hinadako ni dongata sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumopalangi doho tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, ima na tinukuhon di si Maria, na gabi-gabian satot di porbadia, andoran suhakuhan. Ido tuhata na tumaon na pernit di pangumuman ni Silatus na mati terpajang ibadah di mau pinarsilang na tuat gubernador dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manai kusurgo lahulu usiam debata Jehovah amanai pargugo na suatu dosani di sima ibadah pemamulak sogo tutanoon manghumi halak na mangulu dohot namate. Au porsia atau di perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akka nabadia, dohok dihasisan di dosa,
Dema Korlansia.
Salam. Tikting Sadarion Minggu siang tanggal 26 Maret 2027. Topik Ulahon Uhum Dohot Hatigoran. Nomor sadat Parhadu HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Pasahaton Selamat Hari Minggu Tusude Ruas Nihuriata Nama Dohoti Parmingguan Sadarion. Jala Aka Tamwe Nami Nasadarion Dope Parjolo Sahali Parminggu di Gerejaon Upasat Hamimah Hata Parhorasan Sian Huriata Jala Selamat Beribadah di Pasu-Pasu di Batamahita Marhite Parminggota Sadarion. Nomor 2, ucapan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Penetua Gereja KBP Immanuel, Resort Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan perkawinan bagi jemaat di minggu keempat bulan Maret 2023 ini. Semoga panjang umur, Tuhan memberkati. Hatani dibata dibuat sian Filipi obat ayat 6. Unang holsoan hamu agia aha alai sandok pabotohan hamuma tu dibata pangiudon munai marhite tangyang dohot elek-elek mardongan mauliate. Aka guar-guarna berulang tahun kelahiran dohot pernikahan Bui Mataida songon natar surat di Tikting Sadarion. Parhubas tu minggu tanggal 2 April Bui Mata Jahabi. Nomor 4, Papungu pilihan Sadarion Papungu pilihan 7 ludu hita 2A dohot 2B tuha perluan ni sekerta sentralisasi taba namar boho tu pusat. Nomor 2, tu minggu tanggal 2 April 2027 nanengro Papungu pilihan 7 ludu hita tuha perluan di kantor pusat tambah Diakonia Huriata. Nomor 5, acara pertanyaan dohot jadwal pertanyaan week tu hari Kamis tanggal 20 sia dohot 20 Maret. Bui Mataida di Tikting Sadarion. Nomor 6, torok ni ruas naman dohoti permingguan minggu tanggal 10 sia Maret 2027 manogot dohot arian Bui Ma Tajahabi. Nomor 7, permingguan variatif tu minggu tanggal 2 April 2027 nanengro tapatupado permingguan variatif masuk pukul 8 domutusi ria mahita mandohoti permingguan variatifi. Nomor 8, Dewan Koinonia Sada Seksi Sekolah Minggu. Pertanyaan bulan atau PGSMD Persekutuan Gereja dan Sekolah Minggu HKBP Distrik 10 Medan Aceh di Batupa di Huriata HKBP Immanuel Resort Immanuel. Di Minggu Sadarion tanggal 26 Maret 2027 masuk pukul 15 WIB. Nani uluhon ni Pandita Resort Pandita Alde Maksiman Juta MTH MM Dumutusi Riama Seksi Sekolah Minggu dohot guru-guru sekolah minggu Nihuriata Mandohoti Ulauni. Nomor 6, Dewan Marturia Seksi Sending di hari Senin tanggal 27 Maret 2027 pukul 10 WIB Mardalan Ma Pakubasion ni Seksi Sending Nihuriata Laho mandulu akar ruas naung leleng dang boiro tu ulaun pertanyaan suak songoni tu permingguan dumutusi asa dipasahat maguar-guar ni ruas marhite situawik. Nah adong diganuk tabi. Nomor 2, seksi musik di permingguan siang tanggal pukul 10 WIB
Parsidohot do seksi musik ni huriata marhite perlombaan musik dohot song leader na pinatupani distrik 10 Medan Aceh. Ima ibadah perlombaan tahun profesionalisme distrik 10 Medan Aceh. Nomor 10, Dewan Diakonia, seksi Diakonia Sosial. Di hari Senin tanggal 27 Maret 2020 pukul 10 WIB. Mardalan ma pakubasion ni seksi Diakonia Sosial ni huriata lahu mandulu akar ruas namar sahid. Pemulihan di Tonga Bagas. Dumutusiasa di pasahan maka guar-guar ni ruas marhite situa tabe diganup wekta tu pengurus seksi Diakonia Sosial ni huriata. Nomor 2, seksi pendidikan. Tu minggu tanggal 2 April nanaingro di Patupado pertanyaan lahu mandohoti ujian tu yana kota ni huriata masuk pukul 15 WIB. Maringanan di gereja domutusi pinangido matu yana kondohot natoras asaria mandohoti pertanyaan. Nomor 10 sada maka tindakon hapor siaon. Duksipul jamita permingguan arian pukul 10.15 tapatupado ulaun maka tindakon hapor sian tu 20 sada halak yana kota ni huriata naung marsiajar urang lobi nasa tahunon. Nomor 12 guar perhalado dohot ruas naung pasahat pilihan bulanan strip tahun 2020 tulu tajahama di tik-tikta tuakana somanggarar pinangido pengidohami asa tapasahat ma tu situa debi. Nomor 10 tulu jadwal pakobasion di hari Senin saat tu hari Minggu buima tajahabi. Nomor 14 ruas na opname di rumah sakit dohot na pemulihan di Tonga Bagas. Nomor sada situa Dr. Andus B. Marpau wek sada C di RS Adpen. Nomor 2 MI Boru Simatupang W2 di RS Bunda Tamrin. Nomor 4 James Sutauruk di RS Adpen. Nomor 5 Naomi Boru Sianipar W1 B pemulihan. Nomor 6 Monang Sibarani W1 B pemulihan. Nomor 7 situa P Talambanua di RS Columbia. Nomor 15 pemakaian gedung sekolah minggu dan gereja Boima Tajabe. Tikting parhepengon sentralisasi dohot transistoris Boima Taida songon nadong di lampiran parhepengon ni huriata di minggu sadarion. Jala mulia tema hupasat hami tuaka ruas nau mengelehon pilihan bulanan, pilihan tahun, pilihan persepuluhan, hamulia teon tu huriata. Saya ditambahi Tuhan tama pasu-pasu tuhamu ruas nami, amanami doho inanami. Songonima tik-ting dihita di minggu sadarion mulia tema dita. Tapa penguma peliata sada A dohot sada B huhut mahita marede. Sinondang oluku diinggil Yesus mandi dia peau totong uingoti
Damini di batana sumurung sian saluhut naroha, ngaramoti hati-hati dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madita saluhuna manginang. Hatani di bata di Minggu Judika sadarion, imana tersurat di Hesekiel bidu 45, mamuka ayat sia, tolhastu ayat 10 bitu, hujaha mahatani di bata di tonga-tonga ta, songonon ma di dok disi. Songonon do hatani Tuhan Jehovah, tung na torbang do hamu ale akka iduk ni Israel, paholak kamu ma pangarupaun dohot hamaguan, jala ulahok kamu ma uhum dohot hati goran, pasohot hamuma panosak muna mangojar-ojar bangsoku sian pertalianna, nina Tuhan Jehovah. Ikon masa dihamu tibangan nasitong, dohot apang nasitong, dohot poting nasitong. Yanggo apang dohot poting, ikut dos tulukna. Asa sapar sapulu ni sada tuhuad do sada poting. Jala sapar sapulu tuhuad do sada apang, ikut tuhuad do panuluhanna. Alai anggo sada mas ikut 20 ringgit do. 20 mas, dohot 25 mas, dohot 15 mas, ikut sada tail dihamu. Oddo peliat tatingan sigugua munai. Saparonom ni sada apang sian sada tuhuan dahanon, jala saparonom ni sada apang sian sada tuhuan eme. Ia aturan ni miak, ekombar poting do buanon na. Sada poting, pasapuluhon sian sada pikul, asa 10 poting gabe sada tuhuan. Ai 10 poting do tongon sada tuhuan. Jala sada anak ni biru-biru siat 200 biru-biru siat tanon Israel natakas di aek bahen pelian si panganon, pelian si tutungon dohok pelian hamoleateon, bahen perdengganan di nasida ninna Tuhan Jehovah. Ekon sadok bangso ni tanoi margugu tu pelian tatingani di iduk ni Israel. Ekon radutan ni idukido atong akka pelian si tutungon, pelian si panganon, dohot pelian si inumon, di akka hari raya, di akka poltak ni bulan, di akka hari sabat pe, ro di sadok hari raya bulun di pinopar ni Israel. Ikon ibana patupahon pelian pardosaon, pelian si panganon, pelian si tutungon, dohot akka pelian hamoleateon, bahen pardengganan di pinopar ni Israel. Ido sahat ni turbuki. Amanginang dongan saha korsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Bangso Israel na di habuangan Babel, nunga adong lubba-lubba taringot tu naing paluon ni Jehovah manasida sian habuangan Babeli. Alaniat dorang so malua nasida sian habuangani. Naing jumolo di pai baru debata rohani bangsoi. Asa unang dos songon parrohaon nasida uju adorang so tarbuang nasida. Ai molo dos do pangalahon nasida, molo dos do akka ngulu nasida, ulaun nasida, songon akka tiki adorang so tarbuang nasida, doh dung malua anon sian habuangani, gagal do lapatan ni panghumoni, fungsi ni panghumoni, ima laho papitahon, paibaruhon, dohot mangalehon roha namar pangeluyon natakas tu di batak di rohani bangso Israeli. Asa dorang so malua nasida sian habuangani di paradi di batado nasida marhiti panurirang Hesekiel. Asa di boto nasida akka dia manapatut siulaun nasida, akka dia ma nabui bahenon nasida songon sada bangso ni di bata, akka mar pangalaho di hai baruon ni roha dohot pangalaho. Nang maradupon kalangan atas, sian akka panggonggomi ni Israel, dohot nang akka kalangan menengah dohot kalangan bawah. Asa sa luhut nasida radi laho patupahon akka ulaon lomo ni rohani di bata. Ido alana manginang di minggu judi kasadarion luluhon au ali di bata.
berilah keadilan kepadaku ya Tuhan. Naing diodol hoddo pabua debatado na mangalehon uhum dohot hati gorani. Jala di halo mohon debatado asa akan amar sobbatu ibana totong mangulahon uhum dohot hati goran. Molo tapangido tu debata luluhon au ali debata. Molo nitta tu debata natakas do sian nasarohatta hita makkasiholi uhum dohot hati goran naing masa di tonga-tonga ningulutta. Jala molo tabayak do tutu tabereng do amanginang outsura mangulu hita di tonga-tonga ni bangso manang negaratta na macainal-nal jala patar akka ulaon na palida-lida uhum dohot hati goran. Outsura di tonga-tonga ni bangso do negara taon dangadong jaminan kepastian hukum di tonga-tonga ni parnguluotta totu boido humasusah hita madalani ngulutta. Ido alana naing ma takasita saluhutna na marminggu judika. Molo tapangidohon berilah keadilan kepadaku ya Tuhan. Luluhon au ali Jehovah. Asa boido hita saluhutna takas na makasih holi uhum dohot hati gorad do hita. Jala si pajongjong uhum dohot hati gorad do hita. Dada na nang mangarupakkon. Dada na nang mangalakay. Dada na nang mangarunggekkon uhum dohot hati goran. Di tonga-tonga ni ngulutta. Ido di paradi di bata di tonga-tonga ni bangsa Israel ada orang somalua na sida sian habuangani. Asa totong bangsoi mangulu di bagasan uhum dohot hati goran na sian di bata. Asa unang besongan parangin na sida na jolo na mangalidak-lidak uhum na mabahin akan naso denggan tuaka naso mardiha-diha na gabi patupahon uhumi tumpul tugijang alai tajom tutoro. Manang ratos tutoru majal tugijang. Alan itu dipasingot parjolo akka panggonggomi, akka raja, akka nabar jabatan di tonga-tonga ni bangsoi. Asa tung takas nasida laho paholakon diri nasian pangarupaon dohot hamagoan dari kekerasan dan aniaya. Jala asa diulahon nasida uhum dohot hati goran. Amanginang molo uluan ni sada bangso manang negara marlomo-lomo. Boido gabe humasusa akka rakyatna ni uhumanna na niluhonna. Ay molo marlomo-lomo do uluan ni tonga-tonga ni bangsoon. Boido gabe maoli patureon. Niat boido molo gabe muncul people power. Molo gabe turut tudalan akka masyarakat laho menubakkon mana menggagalkan sebuah pemerintahan yang berlaku semena-mena, tidak mengindahkan hukum dan kebenaran. Alai somalna molo ngaturun people power, saya dong do korban jiwa di sia manginang. Pasti do adong akka perlawanan, sian akka penegak hukum atas nama negara yang sah. Nang pe people power itu turun laho paturehon, laho masuarahon akka uhum dot hati goran naung di parlutak-lutak akka panggonggomi. Ido alana manginang naing manian panggonggomi ni sada bangso sian sahalak na marhabiaran mida di batah. Panggonggomi ni sada bangso naing manian sahalak na rade mangulahon uhum dohot hati goran di bagasan roha biar mida di batah. Asa unang gabe masa people power, asa unang gabe masa ragam ni akka bentuk protes tu pemerintahan na marlomo-lomo. Molo uduk do sada panggonggomi tu de batah jala diulahon uhum dohot hasit tongani di tonga-tongani panggonggomionna gabe makorhon doi tuaka hadumaon dohot hademahon di tonga-tongani bangso na niluhonna. Tadok amanginang mauliate di tonga-tongani bangso dohot negaratta nuaing tongon tanikmati tongon nuaing
taparsaulihon, sada bentuk kepemerintahan na betul-betul peduli jala na tongon pature-turehon penegakan ni uhum dohot hatigoran di tonga-tonga ni bangsota. Jala tugas ni hita halak Kristen manangyakon panggonggomita asa manggonggomi na sida laho manguluhon bangso dohot negara taon patupahon uhum dohot hatigoran. Jala taharap podo di pemilu nanaing roh di tahun nanaing roh Jupang tong pemimpin na dihasiholi bersama boy pajongjokon uhum dohot hatigoran di tonga-tonga ni bangso dohot negara ta. Ima tugas ta amanginang songon halak Kristen. Asa songon na pinasaha ni si Hesekiel tu bangso Israel. Hamu akka panggonggomi paholak kamuma pangarupaun dohot hamagoan jala ulahok kamuma uhum dohot hatigoran. Mungkin hita dangadong akses laho paingoton panggonggomi di tonga-tonga ni akka lingkungatta. Alay mungkin di bahita adong do akses ta asa paingoton akka panggonggomi asa diingot padalaton ulaunna laho pajongjokon uhum dohot hatigoran di tonga-tonga ni bangso. Songonido nang di tonga-tonga ni Huria dohot diragam ni akka punguan na tadohoti. Seorang pemimpin ikondo pajongjokon uhum dohot hatigoran di tonga-tonga ni akka ulaon na dipasaha tu ibana. Alaniaha amanginang molo marlomo-lomo uluani, molo marlomo-lomo panggonggomi gabi lipedo anon akka uhum dohot hatigoran. Jala molo ngalipe uhum dohot hatigoran, marpangotak no itu ngulu ni ganup akka naginonggomanna, gabi dang jupang hademahon dohot akka hadumaon di tonga-tonga ni naginonggomanay. Asa molo neng jongjong do sada bangso Israel dung mulak na sida anon sian habuangani. Asa unang betarbuang na sida, asa unang gabi sada bangso na gagal bangsoi, di paingo di batado panggonggomina, hamu ali panggonggomi, paholang ma dirim sian pangarupaon dohot hamaguan, jala ulahon ma uhum dohot hatigoran. Pemimpin ini harus diberi peringatan tegas. Molo dipasahat tu nasida ulauni naing madiulahon di bagasan uhum nasitong dohot hatigoran nasian di bata. Di Bibil teya manginang gudang doaka raja na sudinggan mangula akka ulaunna. Jala sai di uhum di bata do akka raja na so mangulahon ulaunna di bagasan uhum dohot hasitongan. Tadok major Raja Ahab di sada raja-raja 20 sada ayat sada 120 sia. Sada raja namar lomo-lomo lahu menggulut pertalian ni sahala Israel namar goar sinabot. Dohot inat tanah si Isabel disakapi nasida do akka dalan narwa sappe marutang hosa sinabot dung mate sinabot dibuat ma pertalian nai kebun anggur nai. Mulu masa tu hita amanginang songoni, adong pejabat, adong penguasa, ada orang hebat di sekitar kita. Nanaing makkaliangi ugasatta, jala dipakai ibana kuasona, dipakai ibana jabatanna, laho mendukung tindakan nasudinggan. Tentu mangai do hita amanginang. Jala mulu masa tu hita songoni, dang nyamak kita, dang sejahtera kita tinggal di tonga-tonga ni negara nasi songoni. Radi partikian sinuaing se adong dope, memakai cara-cara mafia, laho makkaliangi ugasan di donganna. Jala biasana, saya marali-ali do akka mafia, dohot akka panggonggomi, penegak hukum, mulubui nasida, mabuat naso ugasanna marhiti akka cara-cara yang tidak lazim. Idolana amanginang unang beadong nyan nang dia ke kepala pemerintahan daerah.
Nang di tonga-tonga di bangso doh negara taon. Panggonggomi ni bangso ta. Singot-singot tu bangso Israel do trupukon na julu. Halay doh maun nang tu hita halak Kristen. Mulu adong hita amang inang na marjabatan di sada-sada instansi, di pemerintahan, kota, daerah, provinsi, manang di tonga-tonga ni bangso negaraon, di tonga-tonga ni huriak, di tonga-tonga ni akapunguan na tauluhon, asa unang masongon panggonggomi, songon uluan, tapa holang ma akapangarupaon, dohot hamaguan, jala taulahon ma uhum, dohot hatigoran. Alanido songon guarni minggutta sadarion minggu judika luluho nau ali jahuba tahasiholi keadilan sian debata hitape ikon patarida honot tado hitaun saluhutna makkasiholi uhum dohot hatigoran asa tarpasahatita pangiduat tatu debata luluho nau ali debata sitangyak konotta jala si dorongot tado ruas ni huria yang memangku jabatan-jabatan strategis di tonga-tonga ni parnguluat ta sinuaing asa betul-betul na sida songon akka panggonggomi na patuduhon akka ulaw na dinggan pajongjok kon uhum dohot hatigoran molo di pangido di sadatikki sian halak Kristen neng gabe presiden sian halak Kristen neng gabe gubernur sian halak Kristen neng gabe wali kota manang bupati dot akka pejabat publik na asing. Gereja harus mendorong anggota gerejanya untuk bersiap menjadi pemimpin-pemimpin na mangulahon uhum dohot hatigoran. Na paduahon amang inang dongan saha porsiaon dadaholan panggonggomi ditogihon Tuhani asa mangulahon uhum dot hatigoran. Hai molohola panggonggomi do mungkin tibo do tingkat keberhasilan na. Alai molodang diuduti di grassroots, manang di akar rumput, di lapisan masyarakat biasa. Uhum dot hatigorani tong di parmeam-meam, tong di parlutak-lutak, tong do gabi maul jupang akah hadameon dohot hademahon. Idu alana dipangido dotong tu sudi akka na ni gonggoman ni raja di Israeli. Iko masa dihamu tibangan nasitong dohot apang nasitong dohot poting nasitong. Gudang tajaha di turpukon akka istilah-istilah taringo tu alat ukur neraca manang timbangan di tonga-tonga ni perdagangan amang inang. Alamasa do dakkolan na jului termasuk dodang dipartikin sinuaing adong dua timbangan. Asing timbangan manuhor, asing timbangan majual. Ido alana say binegido na julo do nuaingon molo manuhor situ horon iba di pasar ditibbangan di pertiga-tigai pas sekilo. Mulak matu jabu ditibang may jabu kurang 2 on. Sebaliknya, molo na yung majual si jualo ni batu pasar. Ngaju molo ni tibang di jabu. Ngapas 20 kilo. Alay, dung lawi batu pasar, ditibang may disi. Ternyata, gabi moro 2 kilo. Buasa songon niya manginang. Adong 2 tibangan dipakai pertiga-tigai. Molo na yung majual ibana, ba di oruima tibangan na. Ditabay do karate, tabay ate. Nang so sa kilo, gabi sa kilo. Alay mo manuhor ibana, gabi diorui matibangan na. Nga pasya sa kilo, gabi moro sa kilo dong saha ibana. Jadi molo mangetong MP na julo di huta sa ngonido ate inangamang. Pakai tuba, manang pakai kaleng. Jadi molo na yung manuhor do, tokyon, rotu jabu, tuba na, di pabekko doi toro. Jadi muncul mau ti atong ihur ni tubaw tu gijang, kan? Jadi gabe otik matong.
aturan na mungkin olak ni 8 liter do pe ale agabe satubba pas do teh 3 liter do satubba nang 2 liter do satubba 2 liter do teh danggo imana 2 liter ale ngagok satubba dohot kaleng pesongoni di tukang-tukangi makaleng naon sadok mulu manuhor do ibana ba ipabungbung makaleng naon ale mulu majual ibana ipasopi makaleng naon amanginang di ngulu nomor 33 transaksi jual beli itu adalah sebuah kegiatan na terus diulah di ganup hari di tonga-tonga ni ngulu ni sada bangso di negara ta di kota na ta ingani nuaing gudang doa ke transaksi ganup ari. Alanido di dok marhite turpukaon ikon masa dihamu tibangan nasi tong dohot apang nasi tong dohot poting nasi tong. Aha na hinirim ni hatani de bata siani amanginang. Sasitong na molo transaksi ekonomi, transaksi perdagangan. Ekon naing do dua marutung. Marutung manang mangomo per 3-3, mangomo nang namanuhor. Alai ulo do gabe sega na natahirimi ala per 3-3 naing mangomo sadiri jala mator bakku naing mabuat pangomoan na. Ulo dui marhite na bermain curang per 3-3 menipu dalam hal kualitas barang, menipu dalam hal argani situ horoni, dohok menipu di bagasan akka tibangan naso sitong. Ragam mamanginang kejahatan-kejahatan penipuan-penipuan na jot taida di dunia perdagangan. Boy tadok salah satu sendi manang salah satu pakni perputaran ningoluan asa boy stabil adalah transaksi perdagangan ini. Alai molo godangi na digohi kecurangan, molo godangi na digohi aka penipuan boydo gabe lumlam jala masa aka naso tahalomohon. Sebuah bangsa tidak hanya berjalan dengan baik ketika rajanya sudah dinasehati melakukan yang baik. Ala ikut dohok donang naginonggoman nape ekon mangulahon aka nadinggan uhum dohot hasitongan di tonga-tonga ninguluna. Tu aka na mar 3-3 amanginang mungkin tadok do idie be dong boya manginang mar 3-3 mangomoy banggo sitong anggo tigor-tigor ni bayan. Ulo do rasongoni tadok. Tapi apakah benar gabe nang adong pangomuan molo dang sitong tapakke uhumi, dang sitong tapakke tibangani, dohot akka prinsip-prinsip ekonomi hobbar tu akka uhum dohot hati gorani tapadalan. Asa tapamanat amanginang dadaholan persoalan mangomo alaina mangulun hita ekotong do patupahon lomo ni rohani di bata. Di poda 10 sada ayat sada di dok hatian namar pangaci do na hinabiason ni Jehovah alai batu nagok do lomo ni rohana hatian tong do neraca timbangan namar pangaci naso sitong di halomohon di bata jala di poda 10 ayat 10 sada pe di dok Jehovah do napuna hatian do bulung ni dasing hasitongan jadi-jadian na do saluhut batu timbangan di bagasan hadak kadangan. Kata siapa kita tidak akan bisa melanjutkan hidup ketika kita memakai ukuran yang benar dalam timbangan itu. Kata siapa kita tidak akan bisa mendapatkan untung dan rejeki ketika kita melakukan semua transaksi itu dengan jujur dan benar. Alaniaha di poda 10 onomay 10 sada di dok Jehovah do napuna hatiani. Tawai ma Jehovah napuna hatiani. Artina molo tikos do akka ukurani tapakke saya na pasu-pasu di Jehovah do hita di akka bisnis di akka usaha di akka par 3-3 natongon tapadalan di bagasan tikyon atau kamanginang dongan saha persyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus gari ada di dok domuse di Mika ono maya 10 sada dan mungkin paso buokku nina Jehovah
aka namangulahon uhum sisongoni gabe sohona uhum aka nasositong aka tibangan na da mungkin pasobok ko ni na Tuhani buita jahano di mikao no may 10 sada. Ada hukuman Allah untuk orang-orang yang melakukan transaksi-transaksi penipuan di tonga-tongani ngolu perniagaan ganup ari. Itu alana sebuah masyarakat yang kuat ketika bangsa Israel akan keluar dari pembuangan adalah ketika sude naginonggoman nai petong berusaha menjalankan praktek-praktek ekonomi yang baik dan jujur. Asabui kuat bangsoi, asabui jongjong negarai. Ayang gosomal do petongan non nasida, holam mengalului parutungan sampai targadi akan apogos, holam nanang mengalului akka pangomoan sampai ikon gabe hona usir siap bagasna akka danak na sopot somarama somarina, sama saja negara tidak berfungsi dengan baik. Jalala soni ditong nang dihita amanginang, ditonga-tonga ni bangso doho negaratta, nang ditonga-tonga ni huriatta. Disudia ka prinsip-prinsip pardalanan ni ngulutta, naing ma amanginang, buhi hita mabahen sangap di goar ni dia bata. Napatuluhon, jauh-jauh ni turpuk tu hita sadarion, doho jauh-jauh ni turpuk tu bangso Israel hati hai ima, pasahat ton pelian tuadupan ni dia bata. Diatur hodoi mamukasyen ayat 10 tolu sahat tu ayat 10 pitu. Oddo pelian tatingan sigugua muna ninna. Di pajojor do disi akadia ma pelian si pasahaton tu de bata. Adong doi sian gandum, adong doi sian minyak biru-biru. Sadok diatur hon saluhu nai mamukasyen ayat 10 tolu sahat tu ayat 10 pitu. Bahwa keadilan juga harus dinyatakan di tengah-tengah peribadahan ni bangsa Israel. Melotai ngot amanginang salah satu ketidakadilan juga terjadi di bait suci. Ujuro Yesus muruk gabe di pada buhuni mana mejanya kapertiga-tiga nadong di bagas joroi. Sasitongna bukan praktek pertiga-tiga ini nani orang ni Yesus. Karena praktek pertiga-tiga ini mengurupi akahalak narodoi asa bui akahalak naroi pasahatun pilihan na hobarto kemampuan ekonomina tu bagas joroi. Tapi yang menjadi persoalan adalah pertiga-tigai membuat pangomuan lubisian na patut. Tanggabe mengurupi konsepnya kepertiga-tigai. Dia ka pilihan na yang si buanon ni ruasi tu bagas joro ni debata. Bahwa dalam konsep persembahan juga amanginang, kita harus mengenal istilah keadilan dan kebenaran. Tapi reng maju amanginang, di tonga-tonga ni huriatta. Saya dong do madok ay nasom mapilian nami nga matuway ba ninna hapi adong ko pensiunan na gumudang do hepeng bulanan na jinalon na tuwa-tuwahon siyan akan aposo misalna. Itu salah satu, mari kita koreksi apakah ada unsur keadilan dan kebenaran ketika kita memberikan persembahan. Tangapala dipatok di huriat tertarik waktu persepuluhan namang inang. Tangapala adong hitung-hitung ngasongoni dihita. Tapi bagaimana kita bisa makahanguluhon uhum doh hati goran nang di tonga-tonga niak kepilihan na tapasahat. Adong do halak madok ruas ni huria nang parhalado be nasom masyak kami. Pilihan nami sataonon. Hape nga itu topon huria misalnya, nasoma pilihan setahun. Sudi mengilik. Doh akan suaturan na mengilik, gabe doh mengilik. Apakah ini berlaku unsur keadilan dan kebenaran dalam memberikan persembahan itu? Mulunga dia turhon di kitab Yehezkielon, dung mulak kamuan non, aka omma pasahatom muna, sawanak kapilihan muna tu di bata. Hobbarto aka kemampuan nasidah. Di tonga-tonga ni huriat ta sa sitonga manginang nga ta coba mabain. Asa adong subsidi silang.
Jemaat yang betul-betul tidak mampu membayar persembahannya, alani keadaan ekonominya, tidak usah bayar pun tidak apa-apa. Walaupun bagi orang Batak, mek pesi hapur, ijujung dauluna, jarang itu orang susah tidak bayar persembahannya. Dia akan tetap bayar meskipun sedikit. Ala dihanguluhod do, mek pesi hapur, dijujung do uluna. Alai gudang do akan nabui ekonomina, enggantong palubihon pilihan siya na itotopon ni huria. Ngahu coba haminya mencoba mabahin asa adongnya meniru. Anggap pala 50.000, 100.000 nang maul di sisa sebulan pas hatonna. Tapi itu pun masih ditahan. Masih adakah berlaku prinsip keadilan dan kebenaran? Di nata pasahati pelihat tak ambanginang. Manang holan na mololomoro hatta selera hita memereng pelayanan sedari songon narui inang borujut tak nator sada pas haton pangidua tu hita belgedo hati hai dapok nasida. Pol hampir 2 juta lebih pagi doh siang. Ketika kita selera digugah selera kita beri dengan baik, kita beri persembahan kita. Alai molo so tergugah hita down. Berlaku doa manginang nang di napas haton pelian ada prinsip keadilan dan kebenaran dot hati goran bohan wae ngamanginang hita sudi dison. Ngata hilala perbueni hati tongan dohot perbueni do pilihan na tapas hati tu ado panidi bata. Unak ko manjomar hiti huriau sudi. Di tonga-tonga niaka nahumaliang. Sudahkah kita bisa membantu orang lain? Sudahkah kita bisa memberikan yang terbaik untuk kebutuhan anak-anak kita? Sudahkah kita bisa berusaha sebaik mungkin? Songon bagian ni parbue ni nataulan na di pasu-pasun debata. Gabi haboran ni pasu-pasu hita tuakkan nahumaliang. Nunga tahilala amanginang pilihan na tapasahati hobbari tu dohot hati goran na pinangido ni debata ganup tabuan ari minggu pilihat tay tu bagas joroon alanido amanginang matse perlu tatak kasih wasa harwa pas hatu pilihat kita. Apakah Tuhan kita miskin sehingga dia membutuhkan uang kita? Daong. Alai didokdo di Matius 22 ayat 20 sada. Pasahak ma tu debata nasian debata jala pasahak ma tu kesar nasian kesari. Ahana boy tapasahat tu debata tapasahat. Idolana dada holan hepeng, dada holan arta. Satung tapi kiri yang manginang pilihan na boy di pasahak ruas doh parhala doh holan hepeng dohot arta. Jadi asa taingot na pinangido ni debata siak kita songon edde pilihat taido nasa nani lehon mi. Semua yang ada pada kita, itu kita persembahkan kepada Tuhan. Molo tajaha di Rom 12 ayat 10 sada, di dok pasahat hamuma daging muna bahen pilihan. Jadi molo rohi tatu sona manginang tu gerejaon, hidup kita inilah persembahan kita. Ngulut tahun do tapilihon, alan ido ngulut tahun ketika beribadah di gerejaon, dang nasing-asing taulah, memang beribadah, karena tubuh kita inilah yang kita persembahkan kepada Tuhan. Melorohi tatu gerejaon pamatang tahun, todit tahun, ido tabuan tua depan ni debata, gabi pilihan tua depanna. Jala tunggula sen gereja muse tongdo pamatang taya manginang tapilihon tu debata. Aidada au bina manguluin waing ali Kristus dona mangulu di bagasanau. Ima tajaha di Galatia 2 ayat 20. Songoni doh di sada Korins onom ayat 10 sia satu ayat 20. Di dok ayar gado hamu ditobus. Di baheni pasangap hamuma de batah marhite-hite daging muna. Dohot marhite-hite tod di muna. Ai de batado na punai. Itulah persembahan kita amanginang. Sipatana subuh itu tapi lihut daging tahun hibul tu di bata doh tod di tahun hibul tu di bata bahin hasangapun di guaran di bata. Itu sipatan naing tak alihkan. Ala subuh dagiku doh tod diku bahu garar mak herasongoni pikirat tak. Nah parjolo dipangido di bata pilihan siak kita daging ta doh tod dita. Dungi tikita Efesus 5 ayat 15 1 ayat 10 parhasyak kamu matiki. Ai pasu-pasun de batado nanga kepartikia ni amanginang. Sudia kasih leho-leho ni de bata akka nama loma redde akka
na bui ragam niya kapangajarion, hasahatan ni poda do ragam akasilon-leon na asing, ipe si pilihonot tado ya manginang tuado panidibata di Rom bidu 12 ayat 6 ayat 8. Jalan molong atalehon, daging doh todita, talehon tikita, jala talehon nang talenta tatu di bata, hebeng na di dompet tay pe manginang dang mukib bedang lehonot ta. Asa itu konsep ni pasatu pilih di tonga-tonga ni huriat ta HKBP. Itu bain na di Matius 6 ayat 20. Papungu hamuma artamuna di Banua Gijangi, naso tarharak ni ngi doh tasik, jala naso terbuat ni panako. Atau ngamanginang donga saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Keadilan dan kebenaran bukan hanya dikerjakan oleh penguasa. Keadilan dan kebenaran juga harus dikerjakan dalam praktek ekonomi, di akar rumput, grassroots. Jala keadilan dan kebenaran juga harus kita nyatakan di bagasan ibadah ta, di bagasan akap pilihan nata pasaha tuadupan di bata. Laos sadarion di 20 sadahalak yanak kon nami nanaing makatidakon hapor siaon di tonga-tonga ni huria. Di pasahat do tu bangso Israel songos sada persiajaran na arga. Sebelum mereka keluar dari pembuangan, mereka dipersiapkan supaya memiliki karakter dan spiritual yang lebih baik. Sehingga ketika mereka sudah kembali ke kota mereka, mereka bisa menjalankan kehidupan sebagaimana dengan tuntunan Tuhan, kehendak Tuhan. Ngadi parade huriaun hamu. Kalian telah dipersiapkan kurang lebih 1 tahun ini. Dan sebelum-sebelumnya orang tua kalian juga telah mempersiapkan kalian. Supaya ketika kalian menyatakan iman hari ini dan kalian akan terjun ke dunia untuk memberitakan Injil, untuk memberitakan kasih Tuhan yang nyata itu, kalian telah benar-benar siap. Dengan spiritual yang baru, dengan karakter yang baru, dengan sikap-sikap yang baru. Itulah yang akan kalian tunjukkan. Nanti orang tua kalian akan menuntut. Apa gunanya kamu setelah malua? Kalau toh memang martangiang pedija budang uluhamu. Apa gunanya kalian belajar malua 1 tahun ini kalau toh kalian masih suka bandal dan melawan orang tua? Apa gunanya kalian makatindakon hapor seaon sadarion kalau toh nanti setelah malua pun kalian masih belum bisa dewasa menunjukkan kedewasaan iman? Neng tu gereja pek kon udung-udungoi. Hari Minggu ini harus dibanguni. Itu pun tidak cukup sekali 2 kali orang tuanya membanguni. Harus terus dibanguni. Mana imanmu yang sudah kau nyatakan sudah dewasa itu? Alan itu persiapan yang selama ini sudah kalian terima. Jangan dianggap sepele. Setelah malua hari ini, itu waktu yang tepat bagi kalian menunjukkan kalian itu sudah dewasa secara iman. Kalian tidak lagi harus disuruh-suruh melakukan sesuatu. Terutama dalam iman kita. Kalian juga firman Tuhan mengingatkan kalian semua, kita semua yang ada di sini. Jadilah pribadi-pribadi yang berjuang melawan kejahatan dan terus berjuang melakukan kebaikan. Lakukanlah keadilan dan kebenaran. Ketika nanti suatu saat kepada kalian dipercayakan sebuah jabatan atau pekerjaan yang besar, yang berpengaruh, maka biarlah kalian menjadi pelaku-pelaku keadilan dan kebenaran dalam hidup kalian. Dia kena toras na rap do akayanakon di sana nang makatidakon hapor siaon na. Amanginang 1 tahap sian tanggung jawab munai dipaduduh kamu di bagasa tikyon. Merjaji doha mua manginang tiki mabuat dana ki tardidi. Dung bagudang nuaing ekubuanon nasida
tu gereja marsiajar maka tidak kon hapor siaun. Nunga selesai satu tahap tanggung jawab munai. Mau lihat apa saat hamu tu di bata di luas samu menghantarkan anak-anak munaon laho menjadi anak-anak yang dewasa secara iman. Jala totong mahamu margogo amanginang memantau dohot boy memastihon bahwa anak-anak yang menyatakan imannya hari ini tetap berdiri di bagasan hapor siaunna. Jadi mulu sebelum malua nasida, sebelum maka tidakon hapor siaun nasida, tangi yang muna gomos maradupon nasida, asabui nasida ditugu-tugu manada hapor siaun nasitong. Ikun gumugu mamuse tangi yang muna amanginang memastihon nasida, karena akan sakit bagi orang tua setelah anaknya menyatakan iman, percaya kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, tetapi pada akhirnya nanti dia kalah oleh ragam-ragam pencobaan, gabi beralih agama, beralih kepercayaan, sakit bagi orang tua. Jadi ketika sebagai orang tua kita sudah mengantarkan anak-anak kita ini bui nasida satu tahap menyelesaikan janji nang tajajihun tutonga-tongani di batari bagasan huriaun, lebih berat musedo be tanggung jawab do tangiang tak asima roham Tuhan asa hot akaya nakon namion di hapor siaun naung ni hajong jokonna jala tangiang ta anggiat ma marhiti panidangion ni akaya nakot tahun 21 orang yang akan menyatakan imannya, 21 orang yang akan berangkat di dalam kehidupan dimanapun mereka kelak akan berada, dimanapun mereka kelak akan menimba pendidikan, dimanapun mereka kelak akan bekerja. 21 orang menjadi saksi Kristus marhiti akka ulau dohot ngulu nasida. Dang boy mardalan denggani molopit terkendordo akka semangat ni natoras memantau dan memastikan keberhasilan misi ni Tuhan Yesus Nabi Nuan yang kaya nakot tahun. Jadi ini bukan hanya sekedar tradisi di gereja, dung magudang maka tidak kapor siaw madaong. Tapi kita berangkatkan mereka dalam kehidupan mereka sehari-hari, dalam perjalanan masa depan mereka menjadi saksi-saksi Kristus. Dan keberhasilan mereka menjadi saksi Kristus amanginang ditopang oleh doa yang sungguh-sungguh dari orang tua. Ditopang oleh kesungguhan semangat ni akka paniroyon ni akka natoras tunasida asabui mardalani gabe kesaksian di pardalanan ningulun ni akka nakot tahun. Halanido satu tahap sudah selesai dan gabe lubang akka tanggung jawab. Tapi kita akan pastikan bahwa kesaksian anak-anak kita ini berlangsung terus. Sahat tu na boy ta tinggalhon na sida siyan portibion. Borhat tita manopok Tuhani mekel hita ala nunga hot akaya nakotay di bagasan hapor siyaon na. Untuk itu kepada anak-anak kami, selamat menyaksikan iman. Kalian hari ini menyaksikan iman kalian bukan hanya di tengah-tengah gereja ini, tapi yang lebih berat nanti bagi yang sudah sekolah, besok kau kembali ke sekolah akan ada perbedaan. Bagi yang sudah bekerja, besok kau kembali ke pekerjaanmu akan ada perbedaan. Tidak lagi sembarangan, tidak lagi seperti kanak-kanak, tidak lagi tidak bertanggung jawab, tetapi dalam prinsip yang baru sebagai orang yang sudah dewasa secara iman. Nanti Tuhan akan menyatakan berkatnya kepada saudara di pargugui mahamu mangulahon nasana dinggan, melakukan yang baik, dan Tuhan membantu kalian melawan segala kejahatan. Berkat itulah yang kalian pakai untuk menghadapi dunia yang kejam, di mana kalian akan tetap dimampukan menjadi saksi-saksi Kristus. Amin martangi yang mahita. Ali jahuba Tuhan nami, nungahu begi hami hatam, asa totok kami, siulahon uhum dohot hati goran. Di minggu judi kaon, di suarahon hatam do tuhami, dada holat tu panggonggomi, alai dohot donang tuaka masyarakat biasa, asa mengulu hami di bagasan uhum dohot hati goran.
Mauliati ma Tuhan disungguli hodo hami marhiti-hiti hatam nasaur di hami di bagasan sadarion. Tarida may Tuhan nang dingulu nami si ganopari. Songoni nang dingulu aka peribadahan nami, parsobon nami tuadupanmu. Doho di tonga-tonga ni aka panggunggomi nami, di tonga-tonga ni panggunggomi ni bangso, doho negara namion. Ali Jehovah Tuhan nami, di bagasan tikyon, madok moliati rohami na sahurion, di aka pasu-pasum na pinasahakmu, di na marulang tahun, di bagasan minggon, 24 halak na marulang tahun kelahiran, dohot 5 keluarga na marulang tahun pernikahan. Tuhan Jehovah di bata, lehon mah akalas ni roha, jala lehon guguha hipason, tu saluhut na ruas ni huriam na marulang tahun kelahiran, dohot ulang tahun pernikahan di bagasan minggon. Martaba-taba ma Tuhan pasu-pasum, jala takas mapadongan yomi, panugunugon mi, pangiring-iringon mi, diganup hami, diganup ruas ni huriam na marlas ni roha di minggon. Asiroham Tuhan, dia ka program na naing patupaw ni huriam, di bagasan minggon, dohot tuak katik kinaneng roh. Saya pasu-pasu may sa mardalan dinggan. Saya pasu-pasu ma alay Tuhan, pardalanan ni ulaon di bagas sadarion, di tonga-tonga ni bagas joromon, ima pertangyangan bulanan, persekutuan guru-guru sekolah minggu sa distrik 10 Medan Aceh, nani hasuton ni huriam HKBP Immanuelon. Pasu-pasu ma Tuhan sudi aka nani harap ro madohoti pertangingani asahipas nasida tol hastu gerejaon jala marlas ni roha memuji pasangapok ko. Mauliati ma Tuhan nang di bagasan minggu naneng ro di patupa huriam do pertangyangan paporhaton ianakon ni huriam nanaeng madohoti ujian akhir sekolah di tingkat SD, SMP, dohot SMA. Ang giat ma Tuhan di arah ko ruas ni huriam rap dohot na tua-tua laho madohoti pertangyangan asarap hami Tuhan mangido gogo mangido bisuk siakko di bagas joromon jalamolo dapat akka na ni hasiholan ni akka yanakon mi asa unang gabi margijang ni roha na sida alay gabi mamuji pasangapo manasida ala takasdo di pangido na sida pangurupion siakko jala dilihokko pangurupioni di namangido na sida marhiti pertangyangan di tonga-tonga ni huriam. Lasong ni mali Tuhan Jehovah di bata manami di akka program pakubasyo di huriam na naik patupaw nami di bagasan mingguon dohok minggu na nengro di akka pertangyangan di huria dohok pertangyangan pasyon 2 minggu na nengro patupaw nami di huriamon patulus may Tuhan pasu-pasu may asadenggan mardalan bahen sangap di guarmo. Huhamolati kami Tuhan di akka ruas ni huriam naung pasahaton akka pelian na dohot hamolateon na tutonga-tonga ni huriam nunga tartiting alay Tuhan di bagas sadarion atong say jalo may Tuhan say di halomohon roham masudi akka pilian dohot hamolateon nami jala marsangap maho Tuhan pos dorohan nami dadagabe marpugos sami Tuhan molo hu pasatami akka pilian nami dohot akka hamolateoni gariada hu haposi hami do martaba-taba do pasahatonmu di hami akalas ni roha tuak katiki nanaing roh. Ali Tuhan Jehovah di bata manami songonima hu tangyako kami di bagasa tikyon karwasmu dohot parhaladum na di bagasan parsahiton na totong mangido makirim di asin ni roham marhiti gugo dot hamamalum asima roham ali Jehovah Tuhan nami say pasu-pasu ma akka amanami inanami ruasmu dohot parhaladum. Amang situa Dr. Andus Budiman Marpaung di Rumah Sakit Advent, Inang MI Boru Simatupang di Rumah Sakit Bunda Tamrin, Amang James Hutauruk di Rumah Sakit Advent, Songoni nang Inang Naomi Boru Siani perpemulihan di Bagasna, Amang Monang Sibarani pemulihan di Bagasna, dohot amang situa PT Lombanua na di Rumah Sakit Kolombia, nang amanami amang situa tubing nong buirap dohot hami di Bagasa Tikyon. Alay makirim do pehami Tuhan asanggiat totong usehonommu pasu-pasumi mangalihon hamamalum dohot mangalihon gugu di sudi amanami inanami ruas dohot parhalado na di bagasan parsahiton nang hami salhu na pungudi son Tuhan ra adong akka nasolot di bagasan rohanami akka pikiran nami songoni nang akka parsahiton dohot akka hamolon na huwadupi hami dohot mahami Tuhan urupi dohot mahami Tuhan pasu-pasu asa taruli gugu hami dohot lasni roha disudia ka panupakmu di tonga-tonga ning ulo nami. Di bagasa sadariot Tuhan, di patupa huriam do, maka tidakon haporsiaon, tu 20 sadahalak yanakon ni huriam nong margur di tonga-tonga ni huriamon hurang lobi sa taonon. Asima roham alay Jehovah Tuhan nami, disudi akka persiajaran nong jinalo na sida, hurang lobi 62 hali pertemuan na sida di bagasan taonon. Say parar pasu-pasu ma Tuhan,
akka persiajaran nong dapok nasida. Jalan mangido hami Tuhan. Saya patugu maha porsiaun ni akka yanak kon namion. Dung gabe sahalak natang nasida di bagasan haporsiaun. Marhitip makatidakon haporsiaun sadarion. Borhak bima nasida ano gabe sitidangi di guarmu. Dia kangulu nasida, dia kaulau nasida. Atong pargugoy manasida jala ramoti manasida. Asahot nasida marhaporsiaw tuho. Jala margugo nasida laho makatidakon hagugoon mi di tonga-tonga ni akka gulmi ni ngulu nasida si ganu pari. Mauliati maali Tuhan Jehovah di bata manami di bagasa tikyon di dohoti huriam do Tuhan perlombaan song leader dohot musik marhite rekaman live streaming sadarion. Mauliati ma Tuhan di akka yanak kon di huriam na memilihon akka keahlian talenta nasida di boto hodo song dia perjuangan nasida pengorbanan nasida asabui dengan Tuhan pelayanan musik di tonga-tonga ni huriamon selam pasu-pasu ma Tuhan nasida selam lehom ma las ni roha semangat jala pasu-pasu akan nahinirim ni roha nasida anggiat matotong nasida Tuhan gabe halak naringgas mamilihon akka talenta mamilihon tiki doh gugo nasida jala marsangak magwarmu ala sudi akka pilihan nasida na binuan nasida di tonga-tonga ni huriamon lam tu dengan nama Tuhan pelayanan tim musik tuak katikin aneng roh di tonga-tonga ni huriam nang diaka perlombaan na asing Tuhan na naeng nidohotan ni huriamon dalam rangka perlombaan tahun profesionalisme penata layanan di tingkat distrik adong doyale Tuhan perlombaan korama di bulan naro perlombaan maragedda doh perlombaan marjamita saluhukna aka perlombaan na didohotan ni huriam gabe partisipasi nami may Tuhan patuduhon dohot dohami huriam marlas ni roham makatidakon sudi pasu-pasum jala anggiat bui akan nadinggani dapot nami molutung pedang dapot alai Tuhan akka predikat nadinggan di akka penilaian ni juri minimal ngabui hami Tuhan parsidohot laho padinggaton akka pakubasion nami di tonga-tonga ni huriamon marsangak maho Tuhan tarpasu-pasu ma huriamon atong sahat di homa ngulu nami di akka ulaw nami sa minggu 7 lanon rapokoma hami Tuhan madalaton sidalanan nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami tangi homa tangi yang nami amin. Tapapungu mapiliatta laus mared di mahita tapasahak mapiliatta tujulu.
masuk mahita tu ulaun maka tidakon hapor siaon. Taparadi medita nomor 150 ayat 1 dohot ayat 5. Marhiti-hiti guarni di bata ama anak dohot tod di porbadia. Amin. Jongjong manatoras di hudulan nabi. Hamu alina toras nidak danakon di ida hamudo yanak komuna haholongan ni rohamuna jongjong dison tama jumulo madok moleati hamu sadarion tu di bata alani sudi asini rohana naselaon ay di pangulu do nasida rasira sanoaing jalasanga di boto nasida hatani di bata doh dalan tuhangoluan alay tamado ingotom muna sadarion akka pabahenam muna tuaka anak komunaon ay dang dilehod di bata akka danakot tuhamu asa adong donga-donga muna mangula-ula sabbing alay asa ditugu jala diajari hamudu nasida mangihutun hatani di bata ido upahen na dilehon ditangya ko kamudu ganuk ari anak komunaon na selaon asa unang mago nasida molo dihilala hamuno aing hurang ni papahenam muna taringot tu anak komunaon tama uduk hamu tu di bata manopoti salamuna martangi yang mahita alia manami amanina sana targor ama di Banua Gijang doho di tanoon setangi matangi yang namion jakom ma akadat danakon gabe anakon asima roham lehom matod di porbadia tu rohana sida asa gabe sisiamu nasida ro di saliling nililingna molutung nahurang pabahenan nami na say laut tu nasida say samay say unang matargasib nasida jala unang luas magu marangisi nasida binahen ni pangalahon nami asima roham sahat tutangamu manasida marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu natoras maret dehita laos jongjong ma parguru maluan anang maketidak kaporsia. Hamuak kadak danat na hinaholongan ni di bata na jongjong do hamu noaing di julu ni di bata na mamereng torus tu bagasan rohamuna dohot di julu ni huriaon nunga di boto hamu lomo dohot sugo ni rohani di bata dang terbahik kamu be marsidalian sugo di ari parhumani molo ingot rohamuna di akka ari ni ngulumuna naung salpui
tamama dok moliate hamu tu debata ala ni sudi asini rohana jala molo diingot hamu akapa behenamuna na soture tama marsak be hamu sadarion marningoti buan hamu maluhuk na Tuhan Yesus asa disesa ala ni mudarna na usai homoko pardusa na manopoti dosana alai pauga hamu marohamuna uhuk buka hamu maparangenai baru olak ni sadarion asa dalanan muna dalan nagugui na marhapatean tuhangoluan sesaliling nililegna atong alusi hamuma na husuk konon dijolo ni debata dohok dijolo ni akadongan na pumudison di parhatu turham do hatani debata na ginurohom na selaon holanido dalan tuhangoluani di parhatu turham do olo doho sian nasaroham tumudal hon saluhut dosa jala olo doho tujulonon mangihutton hatani debata rodi hasusuda di bohalmu na olo doho makkahanguluhon haporsiaon nasitongi nah hinatidakon ni huria Kristen Protestan songon natar surat di padan narobi doho di padan nai baru na atong marpada dohamun waing doho debatana badiai di jolo ni huriaon tung unang ose hamu sai burjuma hamu marningo salabu nai asalamahot haporsiaon munah martangi yang mahita alia manami jala di batanami suruh maton di perbadia tu rohanami bi marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus oleh kami marohanami bahin ingananmu olak nion ro di saliling nililingna suraton jala sahapi matu sisudi naung huloi hami sai paujung maulaw na pinuk kami di bagasan rohanami ramoti mahami sasudina unang tuhamaguan sugut manangisi sian hamion tugu jala iring-iring mahami ganuk ari asa sahat hami Tuhan uluan na sora sudah marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin atong hati dako kamu majo hata hapor sioptai rak mahamu madok au korsea di debata Jehovah di doa maparguguna suatu dosan na tumarangi dohotano au korsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tubun si Maria nagabi-gabian siantan di perbadia andorang sohabubuan hidup tuata na tumau na bernit di pauman silatus na mate terpajal do ibana di autina sila na tua tubono toru dunyanom na mulak mamulu di hari patokuhon na manai kusubu lau undur di siamul debata Jehovah amanai pargogo na sohaturasai disi mai bara pai mamula sobot tanaon mamuhumi halana mangulu doho namate au kosea di parbadia jelarong sada huria nabadia huria atau panala Kristen akan nabadia doho diasesani dosa doho dihatai mando mula mangulu doso daging haram mate doho dihanguluan nasora sudah amin atong romahamu tujuloon dua-dua halak na asing hudulma di ingananda hata si paingo di si Angelic Elizabeth Sere Pasaribu nama katidakon haporsion na sadarion 26 Maret 2020 tersurat di Mazmur 20 lalu ayat 7 Tuhan adalah kekuatanku dan perisaiku kepadanya hatiku percaya aku tertolong sebab itu beria-ria hatiku dan dengan nyanyian aku bersyukur kepadanya saya berjumah horasira samate dungili honokku matu hotu palhangoluan parangi hom mahatani di batana gini ruhonmi aido hangoluanmu amin. Hata si paingot di si Saina, Netanya, Rebecca Sirait, nama katidakon haporsion na sadarion 26 Maret 2020 tersurat di Kisah Rasul 16 ayat 31b. Percayalah kepada Tuhan Yesus Kristus dan engkau akan selamat, engkau dan seisi rumahmu. Saya berjumah horasira samate, dungi lehonok kumatu hotu palhangoluan. Parangehom mahatani debatana gini rohonmi, aido hangoluanmu. Amin. Jalo hamu pasu-pasu siat Tuhan debata amat tai doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus doho siat tod di porbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat jala di pargugoi hamu patupahon nasa nadinggan.
Amin. Hata si paingo di si Sarah Michelle Eunike Hutapea nama ketidakon haporsion nasadarion 26 Maret 2020 tersurat di Matius pitu ayat pitu, mintalah maka akan diberikan kepadamu, carilah maka kamu akan mendapat, ketoklah maka pintu akan dibukakan bagimu. Saya berjumah horasi rasa mate dungili honok kumatu hotu palhangoluan parangi hom mahatani di batana ginurhon mi ai ido hangoluanmu. Amin. Hata si paingo di si Esther Anggreni Manulang nama katidakon haporsion na sadarion 26 Maret 2020 tersurat di Amsal 8 ayat 17. Aku mengasihi orang yang mengasihi aku dan orang yang tekun mencari aku akan mendapatkan daku. Saya berjumah horasi rasa mate dungili honok kumatu hotu palhangoluan parangehom mahatani di batana gini rohon mi aido hangoluanmu. Amin. Jalo hamu pasu-pasu siat Tuhan de bata amat tahi, doh sian anak na Tuhan Yesus Kristus, doh siat to di porbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargogoi hamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingo di si Felicia Maitri Hutapea nama kadidakon haporsion na sadarion 26 Maret 2020 tersurat di Galatia 4 ayat pitu. Jadi kamu bukan lagi hamba melainkan anak. Jikalau kamu anak maka kamu juga ahli-ahli waris oleh Allah. Saya berjumah horasi rasa mati dungili honok kumatu hotu palhangoluani parangehom mahatani di batana gini rohon mi aido hangoluanmu. Amin. Hata si paingo di si Rahel Winnie Vanessa si Mamora nama katidakon haporsion na sadarion 26 Maret 2020 tersurat di Wahyu 10 ayat 20. Lihat, aku berdiri di muka pintu dan mengetok. Jikalau ada orang yang mendengar suaraku dan membukakan pintu, aku akan masuk mendapatkannya dan aku makan bersama-sama dengan dia dan ia bersama-sama dengan aku. Saya berjumah horasi rasa mate dungili honok kumatu hotu palhangoluan parangehom mahatani di batana gini rohon mi aido hangoluanmu. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan de bata amat tai doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus doho siat to di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargogoi hamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingo di si Cintami Dameria Manulang nama katidakon haporsion na sadarion 26 Maret 2020 tersurat di Rom 12 ayat 17. Janganlah membalas kejahatan dengan kejahatan, lakukanlah apa yang baik bagi semua orang. Saya berjumah horasi rasa mate dungili honok kumatu hotu palhangoluan parangehom mahatani di batana gini ruhon mi ai ido hangoluanmu. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan de bata amat tahi doh sian anak na Tuhan Yesus Kristus doh siat to di porbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargogoi hamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingo di si Fernando Ritsian Marbun nama katidakon haporsion na sadarion 26 Maret 2020 tersurat di Yohanes 10 ayat 20 sada. Barang siapa memegang perintahku dan melakukannya, dialah yang mengasihi aku. Dan barang siapa mengasihi aku, ia akan dikasihi oleh Bapakku dan aku pun akan mengasihi dia dan akan menyatakan diriku kepadanya. Saya berjumah horasi rasa mate dungili honok kumatu hotu palhangoluan parangehom mahatani di batana gini rohon mi aido hangoluanmu. Amin. Hata si paingo di si Yehezkiel Felix Siahan nama katidakon haporsion na sadarion 26 Maret 2020 tersurat di Lukas 6 ayat 36. Hendaklah kamu murah hati sama seperti Bapamu adalah murah hati. Saya berjumah horasi rasa mate dungili honok kumatu hotu palhangoluan parangehom mahatani di batana gini rohon mi ai ido hangoluanmu. Amin.
Jalo hamu mapasu-pasus ya Tuhan debata amat tai doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus doho siat to di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargugui hamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingo di si Gabriel, Franz, Immanuel, Hutagalung, nama katidakon haporsion na sadarion 26 Maret 2020, tersurat di Yesaya 25 ayat sada. Ya Tuhan, Engkaulah Allahku, aku mau meninggikan Engkau, mau menyanyikan syukur bagi namamu, sebab dengan kesetiaan yang teguh Engkau telah melaksanakan rancanganmu yang ajaib, yang telah ada sejak dahulu. Saya berjumah horasira samate denguli honok kumatuhotu pal hangoluan, parangihom mahatanin di batana gini ruhonmu, ai ido hangoluanmu. Amin. Hata si paingo di si Daniel Frederick Purba nama katidakon haporsion na sadarion 26 Maret 2020 tersurat di Sada Timotius 6 ayat 12. Bertandinglah dalam pertandingan iman yang benar dan rebutlah hidup yang kekal. Untuk itulah engkau telah dipanggil dan telah engkau ikrarkan ikrar yang benar di depan banyak saksi. Saya berjumah horasira samate dungili honok kumatuhotu pal hangoluani parangihom mahatani di batana ginuruhonmu aido hangoluanmu. Amin. Jalo hamu mapasu-pasus ya Tuhan debata amat tahi doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus doho siat tod di porbadia. Sai di dongani mahmu maralohon nasa najat. Jala di pargugui hamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingo di si Daniel Paskah Parin si Barani. Nama katidakon haporsion na sadarion 26 Maret 2020 tersurat di 2 Korinsia ayat 8. Dan Allah sanggup melimpahkan segala kasih karunia kepada kamu supaya kamu senantiasa berkecukupan di dalam segala sesuatu dan malah berlebihan di dalam pelbagai kebajikan. Saya berjumah horasira samate dungili honok kumatuhotu pal hangoluan parangihom mahatani di batana ginuruhonmi aido hangoluanmu. Amin. Hata si paingo di si Raples Judika Sinurat nama katidakon haporsion na sadarion 26 Maret 2020 tersurat di Jeremia 10 ayat 14. Sembuhkanlah aku ya Tuhan maka aku akan sembuh. Selamatkanlah aku maka aku akan selamat. Sebab engkaulah kepujianku. Saya berjumah horasira samate dungile honok kumatuhotu pal hanguluan. Parangihon mahatani di batana gini rohonmi aido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu mapasu-pasus ya Tuhan debata amat tahi doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus doho siat to di porbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargugui hamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingok di si Lambok Christopher Simbolon nama katidakon haporsion na sadarion 26 Maret 2020 tersurat di Filipi 3 ayat 8. Malahan segala sesuatu kuanggap rugi karena pengenalan akan Kristus Yesus Tuhanku lebih mulia daripada semuanya. Oleh karena dialah aku telah melepaskan semuanya itu dan menganggapnya sampah supaya aku memperoleh Kristus. Saya berjumah horasira samate. Dungili honokku matuhotu pal hangoluan. Parangihom mahatani di batana gini rohonmi aido hangoluanmu. Amin. Hata si paingok di si Rolando Christian Sianturi nama katidakon haporsion na sadarion 26 Maret 2020 tertulis di 1 Korintus 13 ayat 13. Demikianlah tinggal ketiga hal ini yaitu iman, pengharapan dan kasih dan yang paling besar diantaranya ialah kasih. Saya berjumah horasira samate dungili honok kumatuhotu pal hangoluan parangihon mahatani di batana gini rohonmi aido hangoluanmu. Amin. Jalo hamu pasu-pasus ya Tuhan debata amat tahi doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus doho siat to di porbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargugui hamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingok di si Kenjo HD Manalu nama katidakon haporsion na sadarion 26 Maret 2020 tersurat di 2 Petrus 1 ayat 5.
Justru karena itu kamu harus dengan sungguh-sungguh berusaha untuk menambahkan kepada imanmu kebajikan dan kepada kebajikan pengetahuan. Sai burjuma hora sira samate dungili honok kumatu hotu pal hanguluan. Parangehom mahatani di batana gini ruhon mi ai ido hanguluanmu. Amin. Hata si paingo di si Heber Albert Siringo-ringo nama katidakon haporsion na sadarion 26 Maret 2020 tersurat di Amsal 9 ayat 10. Permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan dan mengenal yang maha kudus adalah pengertian. Saya berjumpa horasi rasa mate dungili honok kumatu hotu pal hanguluan. Parangehom mahatani di batana gini urhon mi aido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata amat tai, doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus, doho siat tod di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargogoi hamu, patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingo di si Frederick Hans Reger, nama katidakon haporsion na sadarion 26 Maret 2020 tersurat di Mazmur 5 ayat 13. Sebab engkaulah yang memberkati orang benar ya Tuhan, engkau memagari dia dengan anugerahmu seperti perisai. Sai burjuma horasi rasa mate, dungili honok kumatu hotu pal hanguluan. Parangehon mahatani di batana gini rohon mi, aido hanguluanmu. Amin. Hata si paingo di si Krisman Kaleb Hutahayan nama katidakon haporsion na sadarion 26 Maret 2020 tersurat di Efesus 2 ayat 10. Karena kita ini buatan Allah diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan baik yang dipersiapkan Allah sebelumnya. Ia mau supaya kita hidup di dalamnya. Sai burjuma horasi rasa mate dungili honok kumatu hotu pal hanguluan. Parangehom mahatani di batana ginurhon mi aido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata amat tai doh sian anakna Tuhan Yesus Kristus doh siat tod di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui hamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingo di si Joshua Mikael Franklin Parhusip nama katidakon haporsion na sadarion 26 Maret 2020 tersurat di Yesaya 12 ayat 2. Sungguh Allah itu keselamatanku, aku percaya dengan tidak gemetar. Sebab Tuhan Allah itu kekuatanku dan mazmurku, ia telah menjadi keselamatanku. Sai burjuma horasi rasa mate, dungili honok kumatu hotu pal hanguluan. Parangehom mahatani di batana gini rohon mi, aido hanguluanmu. Amin. Hata si paingo di si Sandai Pain Batubara nama katidakon haporsion na sadarion 26 Maret 2020 tersurat di Mazmur 110 ayat 105. Firmanmu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Sai burjuma horasi rasa mate dungili honok kumatu hotu pal hanguluan. Parangehom mahatani di batana gini ruhon mi aido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata amat tai doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho siat tod di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugoi hamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hamu akan napinar hamaul ni debata nunga gabedongan sahuria jala donga sapanganak kamu mangaton perpadanan nabadiai na arga situtu do hamu ditobus unang oloy hamu be dosa doho sibulis ramotan ni debata do hamu maralohon pangagoi asal matotong rohamuna tu ibana jala togihonon na do hamu masuk tu harajaon banua gijangi martangi yang mahita. Ali amanami na di banua gijang asima roham di nasida akan napinasahat noaing tuho saya ramoti manasida marhiti-hiti to di porbadia saya pahok manasida di bagasan padan naung niuluan nasida naking
Sai parbadia imana sida di bagasan hatam, asa tarida haporsion nasida tujuluanon, marhite-hite parange nadinggan. Amin. Kor parguru malua. Pengumuman 3 nama terbaik, juara 1, 2, dan 3 dari Parguru Malua yang sudah menunjukkan nilai yang baik dan kehadiran yang sebagian besar absennya mulus ya. Nanti yang memberikan hadiahnya kepada Inang Bibelfro, kami panggilkan untuk juara 3 ada laki-laki yaitu Sandai Batubara. Juara 2 adalah Esther Borumanulang. Juara 1 adalah Rahel Simamora. Sandai dari week 6, Esther dari week 5, dan Rahel dari week 1C. Kami persilakan untuk Inang Bibelfro menyerahkan hadiah. Terima kasih, silakan duduk.
nang tapaujung ma perminggoto namanginang sipul perminggonan non tinggal ma nang makatida ko kaporsyawan dohot natoras laho ulaun na badia marulon na badia hita sipul perminggonon. Marede mahita nomor 140 ayat 1 ayat 4 de ayat 4 ano jongjong mahita. Ototongi hutonoku Jesus si panguluhan tunaso tadi konoku siang sasune dosaku dohot siang duhi natong mabiaraku alamang dosaki saingoni marohaku Jesus dohot pandemi di ujung ilakaku Tugu awak tuaki Dinakos musewasaku Dinahubuna kaki Saya tiup lima tanganku Tugu awak tatang yakom mapiliata. Alidi bata amanami na di banua gijang, hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohok nasa ulibasa na mauliutus. Upa saat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhasiak kami pilihanon pati bulhon harajaumu, di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanami Alia manami na di banua gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya roma harajaunmu, saya saut malomo ni roham di banua tongau songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songop panesa nami, di dosa nidongan na mardu satu hami, unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar hom madamena tu todim.
Selamat hari Minggu, Horas Marita Salukna. Tinggal makanan yang baru laun.